Meie ühistransport on suures osas üles ehitatud fikseeritud liinivõrgule, mis tähendab siis piltlikult öeldes seda, et on olemas kindlaks määratud bussipeatused, kuhu tuleb kindlaks määratud aegadel bussid, hoolimata sellest, kas siin reisijaid on või ei ole. Ja kas need reisijad tahavad ka sinna minna, kuhu see buss parasjagu teel on. Ja selline inimeste tegelikele liikumisvajadustele, no mitte nüüd väga hästi vastav süsteem, ongi tekitanud olukorra, kus maal elades on hädavajalik isikliku sõiduauto omamine. Modern Mobility aga töötab välja uudset tarkvara, et inimesed saaksid liikuma kohtades või aegadel, mida regulaarne liinidel põhinev ühistransport ei kata. Meil on valmimas innovatiivne lahendus ühistranspordis, kus reisija ei sõltu enam fikseeritud bussigraafikutest, vaid saab oma sõite teha vastavalt enda vajadustele, kohale ja ajale. See muudab ühistranspordi rahvaseas populaarsemaks ja vajadus omada perekonnas lausa mitut auto väheneb. Transpordi korraldajatele annab aga uus tarkvara võimaluse pakkuda inimestele kvaliteetsemat teenust, vähendada tühjalt sõitvate busside arvu ja saada hea ülevaade inimeste tegelikest liikumisvajadustest, mis oleks abiks ka fikseeritud liinivõrgu planeerimisel. Tarkvara võimaldab inimestel tellida sõite vastaval interneti lehel või siis läbi dispetšeri, telefoni teel. Koostab nende põhjal siis automaatselt juhtidele sõiduringid ja annab dispetšerile reaalajas infot tellimuste täitmise kohta. Reisijal tuleb tellimuse esitamiseks määrata kuupäev ja kellaaeg, millal soovitakse sihtkohas olla. Seejärel sisestatakse sõidu sihtpunkt ja alguspunkt. Tellimuse kokkuvõttes saab sisestatud andmed üle kontrollida, näha, mis kell sõiduk saabub ja vaadata ka sõidu marsruuti kaardil. Selle all on omakorda andmed sõidudistantsi ja ajalise kestuse kohta. Kõik sellised tellimused kogub süsteem kokku ning jagab need automaatselt erinevateks sõiduringideks vastaval päeval tööl olevatele autojuhtidele. Iga juht saab ülevaate oma sõiduringide kohta, näeb nende sisalduvate tellimuste algus- ja lõpppunkte, kellaaegu, distantse ja muud sellist. Sõiduringil olles märgib juht kõik sisenemised, väljumised ja mitte ilmumised, et dispetšeril oleks reaalajas ülevaade tellimuste täitmisest ja võimalikest probleemidest. Dispetšer omabki ülevaadet reisijate, nende tellimuste, autojuhtide töögraafikute ja sõidukite kohta. Tema saab sisestada ka nende klientide tellimusi, kes seda mingil põhjusel ise internetis teha ei saa. Niisiis on Modern Mobility saanud valmis tarkvara prototüübi. Eesmärk on välja arendada platvorm, mis pakuks transpordi korraldajatele, olgu selleks siis kohalik omavalitsus, ühistranspordi keskus, mõni bussi ettevõtte või hoopis kullerteenuse pakkuja, paindliku ja mitmekesist sõidureeglite kehtestamise võimalust erinevates valdkondades. Õpilasvedu, sotsiaaltransport või ka kaupade kohale toimetamine – kõigile neile saaks kehtestada erinevad soodustused, dotatsioonid, sõidutsoonid, autojuhtidele kehtivad nõuded, makselahendused ja nii edasi. Suure väärtuse annaks automaatse aruandluse väljatöötamine. Milline oli konkreetse tellimuse täitmise kulu, kes ja kui palju selle eest tasus, püsitellimuste võimaluse tekitamine ja ka pakki veo lisandumine. Kavas on välja arendada ka raportid, mis näitavad sellise nutika ühistranspordi kasutusele võtuga tekkinud CO2 heitme vähenemist. Meie tarkvara annaks võimaluse kas või siia samasse bussipeatusesse tuua inimesi ka kaugemale asuvatest küladest, kuhu täna bussiliin üleüldse ei ulatu, mis tõttu ka need inimesed ei peaks kasutama enam oma isiklikku sõiduautot. Sest lõppude lõpuks on ju palju kasulikum, kui meie maantil sõidab 10 sõiduauto asemel näiteks üks buss, koormus meie keskkonnale väheneks. Ja meie tarkvara on ka kindlasti nõutud rahvusvahelisel tasemel, sest et absoluutselt kõik riigid maailmas üritavad teha kõik selleks, et ühistransport oleks mugavam ja inimeste vajadustele paremini vastav. Ja lõppude lõpuks saame ka oma ühistranspordi peatused teha nutikaks. Näiteks sellise ekraani abil saan näha, kui kaugel minu buss on ja kui ma siia vajutan, siis ma saan öelda, et ma olen siin kohal ja tahan peale minna. Ja buss tulebki